Kardom adaba birta thanbang niliaron lekthe non birtang ton pen arjik tha TDS atwar pi pen dilai hithi an ka cheleng atwar la pen dolong hai kasilam pon boma birta nonjong pherang ke pen birta nang pale Borjan constituency ang kang aparman PMGSY ningkan surihini ra krisir ke pen ningkan surihini ra ingkoya dihina ningkan aparman pen kilometer plira tim an atwara jak ding la pen dolong hai kasilam pangcheng pon bomlo labang so atwar ala pen dolong tanglote bakuram timung arong rong pi rong thom Sekari ka thara rong khoya sing bea rong inghia rong la pen terona rong ke dam ke wang pen chenglok chojor cholang aphan aki joy longpo Karbinglong Autonomous Council speaker long kitimung pen belabang so ka chelenga tawar la pen dolong ka salam RD ki pia jok lo charli asumara tum ke dam ke wang chojor cholang la pen kisok yune hud ason se ke chelanga hem ke chepon ke chewan pen chenglok break jam asai hui aphanda ke joy dopo pusi ongdung ara tum pen chethan renti Lumbajang constituency ke parlo Servan Cap Karbi Model Village Borlang Peralong Longle Dolang Puchini Sike Damtang Surihini Cricket Thomaning Kanpen Non Rong Asar Sivo Teron Alang Lipena Jok Bang Soadim Rong Chukim Dam Pangcheng Se Sunitpur District Akarbia Tum Kijum Naita Don Suri An Bang Soadim Along Longle Chelang Dampen Hem Rich Kim Dam Rinti Sike Onglo Ningkan Surihini Cricket Thompen Ningkan Surihini Kresir Cap Anke Thangnat Haradak Ke Do Kasik Sagave Athima me Lawrence Group and Kongchun Bang Harmon Singer Alang Litum Si Patir Pipon Ajok Bunda pining surihini ra ingkoya ningkanang bong kimi akong chun bang ramsing inghi ludun chok pen ke bengulia khaya tumpen jirpo chibi pen low hans asai patiki bom pen latumta lake ni tum along lepu arni anke chipudun thip ajakong dokoglo lapen ili sokarbia tum kowe ke tanga jo antame tractor ke the pen pasur pierlo laswa puthak akimi akong chun bang ramsing hi pen lamthi isinata pudun hai hedet rada tum lak kadok kawia ke chokche thek dam long si rada tum pen mei phasi meing nilo phaikuni ni phai siar ni ada por phai kep arni tilia ke thom pe an mealong chingki chepa kengpon mei phu kongchun banga tum alam kacheton te ke dokok ajok pini rada tum chekroi sar pen convenor bang trok aphan pek pon lo puhor singh singnar nihar sangma maheshwar kathar harmon singnar bharat singnar lapen nilo phonglosa atum phansi rat penar pupek ponlo labang trok atum si council dampen ke thegiding atum pen chingwai damlin popusi mayalong cherailo rongasar sivotron pen kachari pona mayalong aluhia man pen dhiren teron maheshwar singnar bisnu rongpi maheshwar kathar bidya singh rong chhan gandhi teron dilip teron lapen joyram biatum apor tengpen mayalong chitong dun renti lapen pini bang thek thulong lo kar biatum sai ka chutu ki koe ki e hem ka chiki majusi pini puthot traktor pen hai nang bailo lasi pini rat hulpak pen pini labang so mai padolo aben labang so mai long si tum cherai lo che committee dokok puseta me ameng jang clip ajoine non bang itum ad hoc committee sengsi bang throk convenor itum seng lo aben lakso bang throk convenor atum si pini council authority pan pachini pol bang so puthak aben forest land tapuri pusi pulo lasi forest atum men da chingwai singsai padupo Land Revenue Officer tumen na chengwai singsai padupo law and order tumen na chengwai singsai padusi ladak situation maintain nang ji aphan mangke ke kelem nang yakam doan mangke bangsu convenor bang throk atusi claim pon ko rata joini mate asongya sarpo tum asap ke der ke prabdu chetta hai mene se halat tum phanta churu ke tonglun thekhe ja thiksita do mene sitame nondak longle phelang ka pen ke bang longle na johang tum asap su chuklem chodam siksak chet mate ahem arit ke chiki malong bonglia khai tum kimpit that Bukulia kese klembang phua tumpen phonglok pet Ramnagar bid office along ingdam raikom klembang phu mongol singkro pen vorengang hoi nang chingki chathan pidun pu pu amen pen sikal lak ingkoi sosia tangka wandet pu Karbi Daily News along kedam tang pre ni phaing koira troxiar ni kepeklang pona birda ke ahok kali pusi tokjir pen lamklar kachipi Mongol singkro aphan akoi kipia pona hut bang troxia men kapaklang pon ke nilitum madu penta kachingki kachingwawe lasi kese klembang phula pen Karbi Daily News atum setame ahok pedalam chini at pen si birta paklang nang jia porlo lasi non ke bang jilang arni pen ke madua hamphanga song la pen pherang ke atum setame ang theklong at pen klarda ka birta rad aphan pachep tak ponpo pusi ning thelo la pen lahaya lam thege klang ke ahok kali pusi chesong be Redrick Ingleng Budhokro Dinesh Be Basapi Ingtipi Dhonsing Ingti Lapen Chandro Temung atum klarda kalam the lam klard chipi pon lapen Buklia Ramanagar bid office along ingnam raikom klembang phumongol singkro penta
Bokulia KSA la pen Karbi Daily News along ke pak klang pon sikalak ingkoi sosiat tangka KN pu ke akoi nangki pike ahok kali pusi Ramnagar bid office along ingnam raikom klembang phua hin penta lam klarch pipon West Karbi Anglong Amri constituency ke paro tinison teron la pen jenison teron alang lituma hemtun pen Karlitang Wilson 7 simili ronghang pi Kelbon teron pi la pen Mariam teron pi Chikimoamen pen Brother Sport Association atum pen patir pi ponsi FR1 Ram Pathua Klam Amkachi pe along phaikuni ni phai hiniar ni football kapathu kapang cheng pona birta pherangke pi ratane pen birta nang pale Maipu Winchester inti pen mega chaphai pupona long chunbang nibonro kholar pen aluhi kapachnia poren lo Karlitang Wilson 7 simili rong hangpi Kelbon teron pi la pen Mariam teron pi Chikimo amen pen football tournament ke padu ponalong manpeng ga chopha aluhia manpen CDC amaipu Dilip Singh Hanse Ulukunchi police outpost in charge Anthony rong pi la pen rong troxy rong asar pen danglok bir singki center angkang kedo sorkari sorkamana tum chitong dun kecheng siar ni kapachupon aterang atum lake umpana United pen Lion Club FC umswai atumang bongsi pathupon lo laso kapathua long umpanai United aterang atum ball pum phopen Lion Club aterang atum phan ball pum nian sik ke thap thek choda jok umpana United FC atum si kapathu ke chengar ni chepahai lo